drugs sakhi belaino kirma sinja bemar manjaknai. O drugs sini dofano sogomri tonkha. Sini thinang no munaksai tonkha. Norok se sini dofani thinang ni jati. Norok se sini dofani jengsa jatho kiri. Drugs amani muthagya kele thinang ni jati thapla chawi thanai. Phadi takhurok, phadi bukhurok, phadi siklarok, phadi siklirok, phadi sumai, tininu tangla sinai, o drugs samano yakarla sinai. Kha baksaki kaham yapri sela sinai. Norok se sini thinang ni jati, norok se sini thinang ni iman.